Гуырдзиаг телеканал Рустави-2 фӕстӕмӕ кусын райдыдта. Эфиры нал рацыд ӕстӕм июлы ӕхсӕвы. Йӕ амонджытӕ иу Уӕрӕсейы президент Владимир Путины ныхмӕ чъизи дзыхӕй ӕнӕмбӕлгӕ ныхӕстӕ куы скалдта, уый фӕстӕ. Телеканалы дарддӕры куысты тыххӕй компани официалон ӕгъдауӕй ницы загъта. Йӕ директор Ника Гварамияйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, телеканалы кусджытӕн тӕссаг у, алырдыгӕй сӕм хъастгӕнджытӕ кӕй лӕбурынц, уымӕй. Бирӕ адӕм рацыдысты телеканалы бӕстыхайы цурмӕ митингмӕ. Компанийы директор ма бахатыд мидхъуыддӕгты министрадмӕ, цӕмӕй журналистты ӕдасдзинадмӕ сӕ цӕст дарой. Митингмӕ адӕм ӕрбацыдысты телеканал амонӕг Георгий Габуния Путины тыххӕй цы ӕнӕуаг ӕмӕ гуымиры ныхӕстӕ радзырдта йӕ авторон программӕ «Постскриптум»-ы эфиры, уый фӕстӕ. Гуырдзыстоны президент Саломе Зурабишвили рафаудта Габунейы паддзахады разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, журналист йӕхи куыд дардта, уый гуырдзиаг ӕгъдауӕй лӕууы тынг дард. Уымӕй уӕлдай ма халы дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ахастдзинӕдтӕ дӕр. Уӕвгӕ, уыцы амонӕг исты фхӕрд баййафдзӕн ӕви нӕ, уый тыххӕй президент ницы загъта. Сӕ хъуыдытӕ адӕм сӕ разамонӕгӕй бӕлвырддӕрӕй раргом кодтой. Я примчалась с дачи, чтобы выразить свое возмущение, свой гнев, который обычно я контролирую. Мне, меня переполняет стыд, и я даже не могу говорить. Вот. Народ в возмущении, и их становится все больше и больше. Это чудовищное телевидение провокаторов и гнездо совершенно отвратительных людей, которых нельзя назвать ни журналистами, ни профессиональными, вообще людьми, должно ликвидироваться. Мне сложно выбирать слова. Цалынмӕ Гуырдзыстоны телеуынынады амонӕг йе дылытӕ калы, уӕдмӕ йӕ тыхы бацыд Уӕрӕсейы президенты ӕрӕджыйы уынаффӕ. Абон уӕрӕсейаг авиакомпанитӕ сӕххӕст кодтой уыцы бӕстӕмӕ кӕронбӕттӕн рейсытӕ. Авиакомпанитӕ Уралы авиалинитӕ ӕмӕ С-7-ы хӕдтӕхджытӕ знон раздӕхтысты Гуырдзыстонӕй. Уралы авиалиниты хӕдтӕхӕг Тбилисийӕ Краснодармӕ ратахт, С-7-ы хӕдтӕхӕг та Мӕскуымӕ. Абонӕй фӕстӕмӕ дзы иу дӕр фӕсхохмӕ нал абалц кӕндзӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕны информацион агентад РИА Новости. Комкоммӕ авиацион бастдзинад дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ӕххӕст кодтой ӕхсӕз уӕрӕсейаг ӕмӕ дыууӕ гуырдзиаг авиакомпанийы. Ӕруромынӕй бахъуыд Тбилисийы Уӕрӕсейы ныхмӕ змӕстытӕ кӕй ӕрцыд, уый аххосӕй. Уӕд дзы ӕрцахстой 300 адӕймаджы, 240 уынгты акциты хъыгдард баййӕфтой. Фӕстӕдӕр Владимир Путин бадзырд радта, цӕмӕй ӕстӕм июлӕй фӕстӕмӕ сӕхгӕной комкоммӕ авиацион бастдзинад. Уый фехъусгӕйӕ Гуырдзыстоны диаспорӕ курдиат балӕвӕрдта Уӕрӕсейы президентмӕ, цӕмӕй уыцы закъон айсой. Уымӕн та ис гӕнӕн ӕрмӕстдӕр дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ахастдзинӕдтӕ куы фӕфӕлмӕндӕр уой, уӕд.